Halleluiah. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni-in ah Late a lian 84 a neu 10na sungah bang ci hiam cih leh, mun dangah ni 1000 sung na om sangin Pasian biakpiakna sungah ni khat sung i om pen manpha zaw ci hi. Tua Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Ka aw zong a hut ngei melmel khol lo ahi ve. Ahi zong bang ci ding hiam? Tuni pen hong phut ahih manin ah ka pau i thual khol eite limtakin na ngaihsak un la. Den khawngte om hoih mahmah kha mai lel ding ahi ve. Halleluiah. Tuni na sak vo. In Topa in ah ka nuntakna hong hoihsak lai in ah tuni in ah hih lai munah hih bang ama min phat dingin le ama hoihna thute gen dingin hong puak i Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Hih lai-ah Pilota Limin i dang in ah, khuapi ahi ngei mah tawh. Bang ci ding a, u ci maw, pa ci dong ci ding maw, ka ci dan ding maw zong hong tel kei liang in ah. Tuni in amau nupa zong lai ka muh khak ciangin nakpi in angtang ing. Bang hang hiam cih leh ka neu lai in ah theih lo in amau a inn bang maw zong kei hawh zel in ah hua ka pu khen suak khen te inn mah ka inn bang maw pai phei zel in ah, solfa siam mah Pasian min phatphat Pasian la phuakphuak in ah. Tua pen tuni in ah Pasian in tua ama na a sepsepna pen Topa in guak koih loin tuni in ah a nupa uh te USA tung thei cih ngaihsut teh. Pasian it mite i nuntakna pen bangmah zong lampi khat ahih kei zong khat Topa in hong sak veve hi ci-in ah tuni in ka muh phet in ah, tua ka lungsim sungah hong sung lai hi. Pasian hoihsa hi. Halleluiah. Kilamet lopi ei teng bangmah tawh peuhmah khuaneu khat pan Pilota pan ahi zong, khuatuamtuam pan ahi zong, khamtung gam pan ahi zong in ah kikaikhawm in ah Topa in hih USA khua, bawngnawi le khuaizu luanna gamah Israel mite Egypt gam panin a paipih bek hi loin tuni eite zong Topa in hong paipih na hi lai munah a nuam pen i duhduh nekna gam, i deihdeih neih theihna gam Topa in hong tungsak ahih manin tua pen tuni i Pasian hang hi. Tua Topa minthanna tang ta hen. Amen. Thu masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni in Piancil sungah bang hiam cih leh Enok nuntakna ah bang thupi sa ka hiam cih leh Enok in ah kum 65 sung tawntung ama thu in kalsuan hi ci. Ahi zongin kum 300 tawntung a cin nung, kum 365 sungah kum 300 sung tawntung Enok Pasian tawh kalsuan ci. Halleluiah. Tu sangin na nuntakna Pasian tawh na kalsuan hiam? I nuntakna kum bangzah pai ta hiam tu sangin? Nisimin Topa aw lungdam ing ci-in Topa min na phatphat hiam? Topa tawh na kalsuan hiam? Tuni na lunggulh pen bang hiam tu sangin? Enok in ah Topa lunggulh mahmah ahih manin kum 300 sung tawntung Topa tawh tong ci se hi. Tuni in Piancil a lian 6 a neu 3 sungah bang ci hiam cih leh mihing nuntakna paisuak lo ding a, kum 70 pan kum 120 sung bek mihing nuntakna om ding ci hi Topa in. Tua sungah kum 120 nungta mi kitam nai lo hi. I sih hun ding koi-ah den ciang hi lai, tun i tut ngeingai hangin i ciahkhiat ciang bang ci ding ci a thei lo hi hiam? Pasian in gelsa koih in ah kum 70 pan 120 kikal sungah Topa in ah tua hun sung bek hong pia hi. Tua lai-ah hih ka Lai Siangtho sungah pen mi nuntakna kum 120 ciang bek kipia ding ci a, hih internet ka phone sung leuleu ah thupi tua bang ci hiam cih leh tua kum 120 sung pen amaute in gupna a ngah dingin a ngak ka hi ci mawk ahi ve Topa. I Lai Siangthote kibang khong lo hi. Hih internet ka Lai Siangtho, ka phone sungah kikoih pen tek ciangin ah tua mal khat na kibel lo hi. Eite gupna i ngah ni dong Topa in ah hong ngak ahih man tua i duh hi. Tua ahih manin tuni na nuntakna ah Enok bangin kum 300 sung Pasian tawh na tonkhop nadingin tu sangin ken u le naute hanthawn nuam ing. Nisim na nuntakna, na sep zong na sepna, na susi na sepna, inn na tun ciang na lunggulh pen bang hiam tu sangin? Inn na tun ciang na deih pen bang hiam? Topa adingin inn i tun ciang tu koi sung koi sung leitung ka mu pah, internet, Facebook pen minthang mahmah ta in tua vive tawh kibuai ta hi. Saipan ciah, Sehzung pan ciah inn tung in ah, i et masak penpen, i khedap suah, pai in i Facebook hong bah in mah tawh. Bang na om ding hi lian ahi. Ahi hang i nawk in ah, i na tun ciangin bang hi hiam? Pasian min na phat hi, halleluiah. Pasian na pahtawi hi aman. Tua manin kum 300 sung Topa tawh ton ci hi. Tuni in i nuntakna khel ding hi hang. Nasepna ciah ciangin Topa tungah lungdam ko masa hi. Na khedap suah in la, na mawza suk in la, inn na tun ciangin Topa tuni in nong piak thuphate, lungdam ung ei Topa nong piak cidamnate ci-in ah Topa tungah lungdam ko phot in. Tua khit teh na sep nop sem panin na ma hong pai ding hi, na dang pai ding hi. Ka zi ka tate hong tun ma kipan tua pen ka nuntakna tuni dong ka zat thuai manin Topa tua hangin thupha tampi tak hong pia hi. Tuni in ah Enoch bangin kum 300 sung Topa tawh ton ding hiam? I Pasian liansak pen ding hiam? Leitungah Pasian tampi om mah hi. Ahi zongin ei Pasian bang Pasian dang om lo hi tuni. A masa penpen worship makaipa in ah mah tawh i Pasian bang Pasian hong ci-in ah hong gen in ah tua teh worship nong sak ciangin ka lungtang hong lawng in, aw, hi na khit lo si mah tawh tuni. Abraham, Isaac, Jacob Pasian eite a hi mawk lo aw. Enoch Pasian eite Pasian a manin tuni in ah Pasian a lian pen in i koihna pen tuni in na nuntakna Topa in na nuntak sung tawntung thupha pia ding a hong guang a suahpih ding hi. Zum kong ma kong uliante mai-ah Topa na pai ciangin zong thupha pia dingin Topa mite na koih lo ding hi. Tua ahih manin tuni in Enoch bangin kum 300 sung tawntung Topa tawh ton ding hi hang. Thu nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, Egypt gam panin Israel mite Mosi in ah a paikhiatpih ding Topa a sawm tak ciangin haksapi takin ah Mosi zong hong kipankhia. Topa, ka pau awk hi lo hiam? Ka sanggampa Aaron zangzaw in, a ci teh Topa lungdam lo hi. Na pau awk mah ta se leh, bangmah hi kei mah ta se leh cin ken hong zang ding hi. Lungdam takin Topa na sem in ci-in ah Mosi mah Topa in ah Egypt gam panin ni 40 sung Kanaan gam pai nading pen kum 40 sung Topa na paisak in ah, tua mah bangin Mosi zong Topa thu hong mang in ah, tuni in tua Topa sawl bangin ah Mosi in ah hong pai tak ciangin lampi a theihsa haksatna tampi tak hong tuak in ahi zongin kum 40 sung Egypt gam panin ah Kanaan gam a zuan dingin Topa in ah hong pai tak ciang lampi i theih bang mah tawh haksatna tampi om a ta se leh Mosi in Topa thu hong mang in ah Topa cih bangin hong kalsuan tak ciangin Topa in a mite kum 40 sung tawh lampi ah Mosi makai in a pai in ah, tuuci hoih Mosi bangin tuni in ah Topa in sawlna a mang Mosi pen nakpi takin thupi sa in Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Thu thumna ka gen nopna, Noah i te innkuan in ah Pasian hong zahtak in, Pasian hong it in ah, Topa in ah Noah i kiangah hong gen in, Noah aw, teembaw-pi khat hong lam in, ci ahi. Leitung tui cinpi tawh sawp ding ka hih manin, tui tawh ka sawp ma-in kum 120 sung teembaw lam cih pen i za ngei hia guai? Haksa peuhmah ding ve maw taw. Tua hun laitakin hih bangin ah electronic pi nia maw taw om nai lo ding a. Ka ngaihsut teh Mosi bang i khamtung gam a hei maw taw, hei tawh liangva ding nisimin pai den ding hi mawk ahi. Bang hang hiam cih leh hih banga tu lai-a mei electric te tawh na kizang zihziah nai het lo ding tawh lai maw taw. Tua manin Noah zong Topa sawl bangin ah kum 120 sung amah le a innkuanpihte tawh hong pai, hong pai in ah, tua pen teembaw lam tak ciang, mite teembaw lam ciang, luipi gei-ah maw taw, penlepi gei-ah a niam pen ah lam in, ahi hang aman mualsang dawn pen pen ah hong lam lailai ciang a, hong haivai lo peuhmah hi lei cin leitung pan en leng leitung mit tawh maw taw. Ahi hang mite haivai a sak hangin Pasian a dingin a hoih pen ahi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian min phatin na lamna ciang mite na hai hong sak kha ding hi. Ahi zongin Topa na lungtang pia na lamna a, Pasian min na phatphat ciangin mite hong hai muh mah ta leh Topa in nang a pi na kui. Halleluiah. I Pasian lungdam hi. Tua manin ah tuni-in Mosi in, lo, lo, Noah in tua bangin ah Pasian sawlna bangin kum 120 teembaw hong lam in ah nisimin hong pai ciang Tua kawmin gupkhiatna thu gen kawm ci lai hi zen aw. Tua le tua Noah i teembaw lamna mite in khuapite in simmawh in ah bang ci a, mihai Noah te innkuan aw, mite in teembaw lam le luigel lam hi. Nang bang hang bawl tua lam na hiam ci. Amah innkuan lungkia lo takin hong lamdangin hong zawh tak ciangin ah ni 40 sung guah hong zu ziahziah in sun le zan, sun 40 le zan 40, leitung khempeuh tui hong dim bang ta in ah. Tua hun laitakin ah bang ci hiam cih leh Mate sung gen mah bangin mite kipi kitengin zu ne an khamin nuamsa in Pasian phawk loin om ci uh hi. Tu hun tua hong tung ta hi sanggam aw. Tu laitakin Pasian i dot kei leh gupkhiatna ni hun nunung pen hehpihna hun hi. Kal le meikuang tawh Pasian in a nunung pen hong hal a, tuicin tawh Topa leitung hong sawp a, tuni-in tuicin tawh leitung sawp nawn lo ding. Kal le meikuang tawh Topa leitung hong hal nawn lo ding. Bang tawh Topa in a nunung pen hong pia hiam cih leh a tapa khat bek a neihsun, Johan a lian 3 a neu 16 sungah Pasian in a tapa khat bek a piak hong leitung mite it hi. Tua tapa a um mi khempeuh in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nadingin a tapa khat bek haza loin hong pia hi. Tu sangin nang le kei a hi. Tua Topa i pahtawi ni, khut beng ziahziah dih ni. Tua manin tuni-in Topa in leitung pen bangmah tawh hong sawp nawn lo hi. Hun nunung pen rapture tawh hong sawp hi. Mate sungah ka hun a nai tak ciangin leitungah bang hong piang ding hiam cih leh mun khatah tuite hong khang ding a, zinte hong ding ding a, an nuk kilkialna hong om ding ci hi. Tuni-in tung ta hi. Nang le kei lai a om phiuphiau hang an nuk kilkial in mi awng tam mahmah ta hi. A inn a lo kisia in om nading om lo mi tamtak om hi. Ahi zongin Lai Siangtho tangthu na ning manin tuate sungah note na lungkham kei un la, thungetna tawh na kikem un ci hi Topa. Tua ahih manin tu sangin thungetna tawh gupna ngah in rapture hong pai ding ngak sitset ding hiam? Tua rapture hong zong a pha lote in leitung gimna Lai Siangtho sungah omte a thuak ding hi lel a. Tuni-in rapture i len leh sihna, natna, lungkham, dahna, na lungna munah, aw Topa tawh mang tawntung dingin, en worship i bawl laitakin nuamsa in lam ziahziah hiam? Jesu kiang i tun ciangin tua bangmah in ah Pasian in phatin lam ziahziah ding a, i sep ding zingsangin mah tawh, nu aw ka susi zial ding ci-in ah, ka sep zong pai ding ci-in ah, ihmut suak gaigai pipin thotho nawn lo ding hiam kong ciang. Halleluiah. Zingsang thawng na sa lian le khat ding. Tho hak lo ngiat tawh. Tho zo lo, mit nuai nuai thum mai bang kithawi kei. Ei hang, tho zo li vei na tua tho pek mah tai na, pai nong nong sa kei. Ahi zong Jesu kiang i tun ni ciang tua kan nawn lo ding hi. Halleluiah. Sihna, natna, lungkhamna, an nuk kilkialna, natna, satna, zato cihte nawn lo ding hi tua ni ciang. Jesu bawlsa leitung mite pawl hi lo. Kham khuapi in tua laitakin ngun le kham suaite na neih zawh kei leh zawh ni khat ni ciang Pasian in a hoih pen khamte tungah a phahna tungah eite pai ding a, Topa tawh mang ding hi kawmte Pasian kiangah eite nuamsa in ka cih kei lawp lo lel. Halleluiah. Phamawhsa dek lo, leitungah bangbang ka piang zongin Topa nei khin ta ka manin tuni-in ah hih leitung in Topa in a zawh a sa hi lel in mah tawh Topa in ah na khempeuh Topa in ah kei nong up uh leh, Johan a lian 14, 14, 13 sungah note in keima min suangin nong nget uh leh nong nget khempeuh kong pia ding ci hi. Pasian in ama minthan nading a ngen in hong deih hi tu sang. A nuai a sim sung lai le cu keima minthan ding note in bangmah nong ngen kei uh ci lai hi. I Topa nong kamciam ni a ci hi. Tua ahih manin tu zan in ah hih hun nunung sungah na nuntakna limtakin kisep in Jesu hong pai ding kuaman thei lo. Pa khat bekin thei in, mite kuaman thei lo hi ci hi. Ko mai a mi lamah tu nung kum 1 kum 2 lai-in ah kei Jesu hi ci-in ah Jesu kineih mi nih le thum bang om hi. Kizui ziahziah hi. Ahi hang Lai Siangtho in ka hun hong nai ciang tua bang hong piang ding hi. Zui kei un, thungetna tawh kikem un ci. Hih Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong na sim naknak leh upna lamah kipaikhia nawn lo ding hi. Lai Siangtho i sim loh manin kipaikhia ding hi. Na nuntakna Lai Siangtho hih tuni a thupiang khempeuh, tuni a thu om khempeuh leitung piancil panin hih Piancil cih mahmah zong a thupi. thupi ka sak pah, leitung piancil cih tawh hih piancil pah mawk hi. Piancil pan Mangmuhna sungah leitunga thupiang ding khempeuh om khit ta manin hih Lai Siangtho na sim ta. Lai Siangtho na sang na kah zo kei zongin, kei zong a kah zo lo hi. Ahi zongin Topa in hih sungah a kicingin ahi. Khat vei nih vei pek mah a man lo na sim in. Thum vei ka zawhna hi Topa in a tuni ah hih sungah Pasian kammal tawh hong piang khempeuh ning suak a et se lo hang Topa hih sung koih ahih manin ah a vekpi hong piangte ka muh ciang, aw Topa, na gensa kammalte tangtung uh ta manin ah ko innkuan hong kemin, ka tu ka ta hong kemin, hihte sungah hong tuksak in ci ka thungetna hi tu laitak hi. Tua manin hih Lai Siangtho na nuntakna na sim in, na nasep sem ken, ken sem in, limtakin Topa in ah na sem lote an ne kei un mah a ci hi Lai Siangtho sungah zong. Na mah sep ding hi. Ahi zongin nambat khat a masa pen Topa koih ding hi. Na nasep man ciang na lungdamna Topa kong ko ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna kipuahpha ding hi. Jesu hong pai ding hun nai ta hi. Thu thumna tu pen introduction hi pan lai maw. Na tun thu dang ah hong lut ding hi. Nakpi takin no pawlpi tung le hiah senior pastor pa tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. Na pawlpi bukpi un pawlpi pate, hih bang kei bang leltak hun nong piak man un ah lungdam in ah note tungah lungdam ko ing. Tua ciangin ah nihna, zi tawh, kei tawh, ka ta guk teng tawh, tu laitak Florida Miami huam sung ahi, sanggampa gen mah bangin a gawmna bel Pastor Lucy cihna hi na, bangci dia mi sungah om leng tawh, gam lum lo ciang a gam lum lo a dai thei thei tawh a nuam thei thei mah tawh. Ina, bangci dia tua lai-ah na om uh ina, tanu li le tapa nih nei mah tawh ina, ina ka innkuan ci dan ina Topa ina a om kim sak ina, ka zi ka tate zong hong pai nuam mahmah napi in tu tung pen hong tonpih thei lo hi. Topa ina ni khat ni ciang ka innkuan ina hong pai zong in tu tung ngetsak un ci ina tua hong nget kei nuam ing. Tua le tuni ina hih bangin biakinn nuampi sungah i tut phiuphiau ciangin ah bang i ngaihsut tam? Ya, senior pastor pa ci pai takin pinang paupi ka cih zia zia lawm sanggam ka cih le a tun bel i sakpih nading mah tawh Pasian in amah zong thupha pia manin ah senior pastor pa tawh ko pilawta bangah a unau teng uh a ka neng lai in ah kithuah in ah kua koi ci gen i tel pen tam Son Khen ci len tel lo ding maw a pa, pa Kam, koi ta pa min pen Kam Khom in ci len tel lo ding maw tawh. Tuate i lo nga khuh le a khawi na tui siam lo ya. Kum 8 khawng ka phak ua a kimawlmawl tawh tena buan hi ciangciang tua khawng a ngasa khawng bengbeng kai ve maw. Bawngcing khawng amau sai nei ciang a ai nu pan a sai zuak a ciang Thaniel nu khawng gui a lang khawng tawh pawn a kinei a ai nu khawng a kei bang pi ke khawng a sim zial lo guang suk kai khawng guang ne hi na lua lai a. Tua bang a om kei ka le. Sul te pai na sa khawng beng. Ahi zong tua laitakin ah USA tung dingin hih bang biakinn khat nei dingin hih bang sungah Pasian min phat ding ci kua um peuhmah hi tua lai. Maw tawh, tua lai. Ahi zongin Topa in a geelna na nei hi. Halleluiah. Pasian in ginna na nei tuni-in ah tua hun laitakin tua bangin hong kici leh bang a hai na hiam hong kici kha phial ding ahi. Tua bangin a bawng khawng cing gam sungah tui siang lui dum teng bang lot ngah nawn a chang lamah. Ka gen bang sak ka phawng om kei le. In Pasian na hoih nuai na buan cin na kau tuni-in ah mentaih khawng tawh puan kang khawng tawh khedap khawng tawh ka om zilzial pen Pasian thupha hi zen ahi. Pilawta khawng ah Kawlgam ah leng buan lakah lo lakah hihte i zang thei kei lo ding. Lawi lo khawng ah om ding a sen ciang hi lo lo. Ahi zong Topa hehpihna lian lua hi bang tu zan. Hih lai-ah Pasian i bawl leitungah a ki-ut pen na mun America gam mikangte lakah Topa in omsak in amau leng le dawn bang nei in amau bawl innte sungah Topa in nuam takin a omsak in Topa thupha piakna pen tuni i hoihna hi kei. Pasian i pu i pate mah i Pasian na it in i nu i pate Pasian na it in a thungetnate na dawng in tu zan in na it in hiam. Halleluiah. I pu i pate ni na gentheih khamtung kamah pi lo tak koi kuamkuamah sum Sum 1000 a nei lo a mu lo a si zong tampi om hi. U le pai pu pa pu pite. Ko bang ka pu ka pite uh, ka pi in kham ka ciah ciang a sum bawm hong lak in, nidang in piatang sumtang mi bek kizang ka kel ka koihna hi ci. Bang a hi sum bawm dante kha khau te kikhih ziaute hi. Hih sungah ka neih sunsun ka khol uh ci. Tua pen piatang hi mawk ai ciang a 1000 ci ding haksa mahmah kha ding ai. Ahi hang tua bang 1000 nei zo loin i pu i pite tampi tak na si mawk ai. Tuni nang hi lai ah dollar bek khat na ngah ciang Kawlgam ah a zat a. Tuni na nuntakna hiah ni khat an na nek bekbek pen Kawlgam ah i nei zawh hun zong tam lua a. Pasian hang hi, tuzan Topa minthanna tang ta hen. Tua manin hih lam na tun ciangin Pasian mangngilh peuhmah kei in sanggam. Pasian na mangngilh leh nuntakna pen tunin Topa lungdam het lo ding hi. Bang ci hiam cih leh note gam nuam a tun uh ciangin thu um lo mite nuntakna nungta kei ding hi ci. I kim i pam ah thu um lo mite tam mahmah manin ah tuate nuntak bangin i nuntak nadingin thu um lo mite bangin i kalsuan nadingin i Pasian mah len tinten ding hi hang. Jesu hong pai dong, Jesu hong pai kik ni dong tuni-in ah thu um lo mi i kim i pam ah te bang bang ta lo ding hi. Sodom le Gomorrah kihal tumna in ah bang hang hiam cih leh numei numei kitengin pasal le pasal i tenna Topa deih loh penpen mun a tun ciangin Topa in Sodom le Gomorrah hong hal tum ta hi. Abraham in bang ci hiam cih leh tua lai mun ah Topa mi 50 om leh hih gam na hal ding hiam? 50 panin 10 ciang dong Topa tung na thum hi. Mi 10 Sodom le Gomorrah na om bol mawk hi thu um hi. Tua manin Sodom le Gomorrah na kihal tum hi. Tu zanin tua lai-a paktatna Topa deih loh penpen America gam In God We Trust ci-in ah kote muanna in Topa hi cihna tawh kiput ngiat hih dollar tungah om sum pen a mawkna hi loin Pasian min tawh a kiput leitang ahihna hi. A kiput cih lai kibawl gamdang sumte en ve ua, milim peuh dawi lim peuh tuang lai. I gam sum in mah tawh Pasian kammal tuang lai. Tuni dong i thupha ngahna tuang hi. Kha suak lo ding hiam? Bang Satan mite om a ta le tunin Sodom le Gomorrah gam kihal ding ciangin thu um mi 10 hong zo le tunin ei pawlpi ah mi thu um mi 10 hiam ding thupi ding hi. Halleluiah. 10 hong ngahna le Topa in hal nawn lo ding hi. Tunin leitung America gam pen thu ngen ding hi hang. Ei a dingin Topa nong piak ka men bangin i lainatna lungput in Topa tungah hih a hoih lohnate hi kumpi ding mahmah zong thu ngetsak ding hi. Mah tawh tunin tua ahih manin tu zanin eite Topa hong itna pen lian hi ci-in ah tuni-in tua thu tengna masa in ah hong gen masa nuam ing. Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tu-in ah thu ngen ni. A vanglian kong biak Topa Pasian, tuni nong hehpihna kicing sa ing. Nong itnate lian sa ing Topa, tu zanin kei bang lel mawh neipi nong it a, na pulpit tungah siangtho mahmah munah kei na aw nong dimsak thei na min Topa ka lungdam hi. Tunin ka gen ding na thute nangman Topa Pasian thupha hong piaksak inla, a za ngai mi tanin kilamthatna le Topa nang tawh kinai zawk sehna hisak ta in. A gen kammal bangin nuntak, keimah bang nuntakpih in. Aw Topa, nangmah bang thupha hong pia ngiat in. Tuni ka gen ding na thute le na kammalte na khut sungah pia ni thute ka Topa Jesu khat bek min suang in a vanglian kong biak Topa Pasian aw. Thudang tampi gen ni ci leng thu ka gen nop tam lua hi zongin tuni-in ah thudang tampi lungdam kei ding a, tuni-in i kikupkhop ding na theihtheihsa uh ahi kong teel kammal Lai Siangtho Luka a lian 19, Luka a lian 19, a neu 2 panin ah 10 ciang hi. Luka a lian 19, a neu 1 panin 10 ciang hi. Luka a lian 19, 1, 10 sungah hong sim ding hi. Jeriko khua-ah Jesu lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin Zakhia a kici siahdong ukpa khat na om a, amah mihau khat ahi hi. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah in a mu zo kei hi. Tua ahih manin amah Na matai a Jesu muh theih nadingin a tolh nading lampi gei-ah theiba kung tungah a na kah hi. Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to-in ama kiangah Zakhia aw, manlangin hong kumsuk in, na inn-ah tuzan kong tang ding hi, ci hi. Tua ahih manin Zakhia zong hong kum mengmeng a, a lungdam mahmah in a inn-ah Jesu a tungsak hi. Hih thu a thei mi khempeuh phun uh a, mimawhpa inn-ah a giak dingin Jesu a pai hi, a ci uh hi. Tua ciangin Zakhia dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khat peuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka loh kik ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Tuni-in hih innkuan in Abraham suante khat zong hi lai hi. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai hi, a ci hi. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Jesu Jericho khuakim, Samari gam, Israel gam kimah Jesu hong vak kawikawi in ah, hong vak kawikawi tak ciangin Jesu hong minthang mahmah, cina luna mite hong dam ziahziah. Haksatna gentheihna a nei mite Jesu kiang hong zui. Jesu tawh hong kithuah khawm hi. Jesu hong pai lam pai takte mite tam lua ahih manin mite phul kha dekdek hong hi. Tua ahih leh tua laitakin Jesu tua panin hong pai ciangin Jericho khua sung nawk dingin Jesu hong pai ding hi cih Zakhia in na za ahih manin ah, Zakhia in tua Jesu mu nuam in ah, amah pen mihau khat ci, siahdong hi lai. Tua ciangin amah pen mi tungtom, mi tungtom khat mah, mite lakah mi a tungtom mahmah khat ci. Tua ahih ciang Jesu hong pai ding a zak ciangin ah, Jericho khua nawk ding a cih ciang, Zakhia zong hong lungdam lua mahmah. Jesu i cih pen kua hi tam, koi bang mi hi tam ci-in ah, hong mu nuam lua mahmah manin Jesu pai ding lampi hong zong ta hi. Halleluiah. Tuzan na zon lampi bang hiam? Jesu tawh mi tampi tak hong paikhawm ziahziah hi. Ahi zongin Jesu in midangte na mu loin Zakhia hong mu hi. Zakhia zong Jesu pai ding lampite hong pai, hong theih tak ciangin Jericho hong nawk ding a cih takteh, aw, Jesu koi lai-ah hong tawn ding cih a theih tak ciangin, tua lampi gei-a singkung theiba kung tungah hih lai-ah kahto leng Jesu ka mu ding hi, ci-in ah a lungsim khempeuh Topa hong pia in ah, Topa hong mu nuam ngiat ahih manin tuni-in Jesu a muh nopna lungtang tawh tua theiba kung tung kah tak ciangin ah, Jesu zong mihon tawh hong pai ziahziah in ah, mihonpite zong nawk dekdek phial in, ahi zongin Jesu in ah a lungtang sungah tua Zakhia omna mun pen a tun tak ciangin khuadak to hi ci hi. Halleluiah. Jesu nang kiangah hong khuadak nuam hi, tu sun in. Jesu nang tawh tonkhawm nuam hi. Topa Jesu in ah a gei a nuai a tun ma in ah Zakhia hong mu in ah, Zakhia aw, hong kumsuk in, na inn ah kong tang ding hi. Halleluiah. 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 Tuzan in Jesu na inn ah hong tang nuam hi. Jesu ka inn ah hong tang nuam hi tuzan in. Amah na inn ah hong tang nak leh na kisapna khempeuh kicing ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Paunak lian 3 a neu 5 sungah na lungsim khempeuh Topa muang inla, na theihna suak kei in. Zakhia zong pil kha ding hi. Zong mihau hi, hau kha ding hi. A tun a tom zenzen hang. Ahi zongin na tun a tomna pen tuni-in lungneu kei in, Pasian muh lawh hi, a tun a tom hang. Ka tun a san kei hang, Jesu ka zon kei leh ken mu tuan lo ding. A tun tom lua mahmah ahih manin Zakhia a tompi mah in ah, Jesu koi bang ka mu thei tam ci-in ah hong pai ciangin, mihon lakah kiphul zo lo ahih manin, mihon lakah pai leng Jesu mu zo lo ding ahih manin, koi lai-ah singkung om cih hong zon tak ciangin, tua Jesu hong paina singkung pen amah a muh tak ciang tua tung na kahto velval in, A tung pan Jesu na en suk in ah, Jesu na nuai panin ah Zechariah muh ciang hong kum suk in tu zanin na inn ah kong tam ding hi. Halleluiah. Na inn ah Jesu tamsak in tu zanin. Na inn ah Jesu tam nuam hi. Na lungtang sungah Jesu tam nuam hi. Tua hi leh i nasepna sushi semten sushi i boss te, FC semten ah i boss pipa misa i si hong pai ciang hong ompih leh kilungdam kei leh. Bang hang a lian pen pai. Ahih kei leh supervisor te hong pai ciang hong ompih leh lungdam kei leh ni ve maw. Bang hang lian ve. Aman huh thei ding ci thei ve. Ahih kei leh mihau mahmah khat nasep sungah a neipa pai na tu zanin aw lawm ka inn ah hong ta ding ci leh na nuam dia. Kinuam lo mahmah ding ahi mate. Bang hang amah a neipa in amah hong huh ding ci thei mah hi. Ahih leh Zechariah leitung le vantung a bawlpa, mawhna khempeuh hong maisakpa Jesu in ah na inn ah hong tam ding hi a cih tak ciang Zechariah zong lungdam lo in hong kum suk leuleu. Jesu lo hong zui pah hi. Halleluiah. Jesu pen Jericho khua sungah a tam ding a hong pai hi lo hi. A nawk ding bek ci hi. Ahi zong Jesu in khamangthang it ahih manin tua khamangthang mi khat pammaihsak manin aman paisuak lo in a nang tam ta hi. Tulai ei Pasian nasemte kei bang bel ka ut ut kei thei lel kai ve. Bang hang hiam cih leh kei pastor na hi lo mah tawh. Kuamah lungmui phang lo ding hi lel kei bel. Gen liahliah thei lel ko ka pawlte. Pastor tawh bang bel a kidop kei uh leh bel amah kivui phang ding mawk ahi. Halleluiah. Ahi hang a hoih lam ka gen na hi. Tua Zechariah Jesu inn ah hong tam ding ciangin ah lungdam lua in tuak suk mengmeng in ah Jesu hong tam tak ciangin Zechariah a lungdam. Tua laitakin i feeling ei leh bangzah i lungdam. Tua ahih manin ah Zechariah, Jesu in mawh nei mite inn ah tam dingin hong pai ciang a mipih tampi tak, pilna nei mihau tampi tak, siamna nei mi tampi tak in hih mimawhpa kiangah Zechariah tam ci-in haza kei mawk lel tak uh ahi. Tuni khat veivei Pasian na khong i sep ciangin a hau khat peuh kiangah i lut nop sese zong cih khawng mah tawh. Ahih kei leh a mizawng khat peuh in i lut siat kha cih zong hoih lo. Ka sanggam bang a gen lai lo. A thupha a gen tawh. Bang hang hiam cih leh Jesu itna in ni tang kim hi, guah zong kim hi. Itna pen mikim tungah i neih ding thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian in bang ci ta, Johan 3:16 sungah a tapa khat bek hong pia leitung mite it hi. Tua tapa a um mi khempeuh a haute bekin um ding ci tuan lo hi. A zawngte a pilte bekin um ding ci tuan lo hi. Mi khempeuh a um khempeuh gupna ngah ding. Halleluiah. Na mel hoih loh phi pei hang, na tun a ton phi pei se hangin ah Jesu Kumpipa pan na san tak ciangin Topa sungah hoih hi. Vantung lam i tun ciangin a hoih lo khempeuh zong hoih ding a, mi khempeuh kang siseh ding a, Topa phat khawm ding ci. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni in ah, tua ahih manin amah in matai-a Jesu a muh theih nadingin a ton nading lampi gei theiba kung tungah na kah hi. Tu zanin theiba tungah kah kul nawn lo hi. Singkung tungah Jesu zon kul nawn lo hi. Na lungtang tawh Topa na zon nak leh Topa hong sang hi. Halleluiah. Topa na lungtang hong deih hi. Na pilna, na siamna zong hong deih hi. Na neihna khempeuh Topa hong deih hi. Na hih theih zahzah tawh Topa dingin hih thei kei lei ci kei inla, na hih theihna munmun Topa in hong sang hi. Pastor-te zong Topa in pastor dingah a teel hi. Pasian min phat dingte zong Topa in Pasian min phat dingah a teel hi. Worship a kai dingte zong, music tum ding, drum tum ding, keyboard tum ding, dak khempeuh thungai ding pawlpi mite zong Topa in teel hi. Kei thungai bek hi ci-in lungneu kei in. Na thungaihna, na bil, Topa hong piak bil pen limtakin thu na ngaih ciang, Topa kammal na tel ciang Topa lungdam hi. Pasian in mi khempeuh a kibangin hong koih kei na bang hang ruang lo. Maw taw. Na bek hiah san diang hiah hiang en ding om lo ding hi ve. Hiah i biakinn thu gen ding kei le kei bang lo teng ngen lo ding a nopna om lo ding ahi ve. Pasian in tuni in i dinmun i talent ding koih hi. Pasian min ka phat zawh kum 17 pha ta hi. Ai ang kuan lo thei se lo. Ka min lam thang se lo. Ai ang Pasian min ka phat khak kei a ka om ka, ka kikhopna ka paina mun ah ka pawngpawng khak leh ka ciah ciang ka lungtuak hi. Ka lungsim na hi. Bang hang Topa in kei ka siam ka siam lo hi lo sawi. Hong piak ta leh zang kha ka nung ka lungtuak hi. Halleluiah. Ek ung na sawp leh zong lunghimawh kei. Pasian muhna niam tuan lo hi. I hau mahmah hangin Pasian i muh kei, i theih kei leh leitung a mawk lai ding a. Mate a lian 24, a neu 34na sungah bang ci hiam cih leh, Mate a lian 24, a neu 35 sungah, ni khat ni ciangin van le lei mangthang ding a, ahi zongin ka kammalte mangthang lo ding ci. Halleluiah. Hih leitungah hih ta innpi kiciangnate mangthang ding, beimang ding, vun le vai suak lo ding hi. Ahi hang Jesu kammal mangthang ding lo ding hi. Tua Pasian tua mun ei ai. Halleluiah. Topa min thang ta hen. Luka 21:33 sungah zong van le lei mangthang ding a, ahi zongin ka kammal full stop khat zong mang lo ding ci hi. Tunin tua mun ei ai hi. Halleluiah. Pasian tampi tak om hi leitungah. Ahi hang ei Pasian bangin a nungta Pasian a om lo hi. 100% ken gen mah hi. Bang hang hiam cih leh ei Topa in ah van le lei a bawl a nei Pasian. Tua hi leh Kawlgam pan nong paikhiat in Zangkong sul li a nawk lo om lo ding hiam? Sul 4 kim a lim kikoihte en sin lo leh Kawlte a i piak lim. Ka tungpipi gei ah a bawl to lim tampi takte a min a vakna le a tang theihna le 1998 kumin ka sanggampa tawh Korea ka pai ka pua ka muh tuate tuni dong Kawlgam 2012 ka ciah kik te tawh bang om lim le lai. Koima pai thei lo bang hi thei lo. Ahi hang ei Pasian pen mun khempeuh om Pasian. Lei thukpi sung ah Topa om hi. Mun khempeuh vantung om hi. Gam neu penpen bual kawm le Topa om hi. I Topa mun khempeuh om hi. I sanggamte, milim biakte mawng tungtung a om mawk ahi lo amau. Amau a na piak tuak lo kul ahi hi. Ei Pasian in an pia lo hi. Aman ei hong vak hi. Tua ahih manin tu zan in mataw, Pasian kammal mangthang lo ding a, ahi hang lei le van pen ni khat ni ciang lei le na khempeuh beimang ding, tuisuang mang ding ci mawk ahi. Ahi zongin ei Pasian in bawlna khempeuh le a kammal Lai Siangtho hi bek cih mah hun ciangin mangthang lo ding hi. Tua ahih manin Topa min thangna tang ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah zom sung ni, Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to-in ama kiangah Zechariah aw, manlangin hong kumsukin na inn ah tuzan kong tam ding ci hi. Tuzan in Jesu inn ah tamsak ding hi hang. Jesu inn ah giaksak ding hi hang. Tua ahih manin tua na giaksak ciangin Jesu inn ah na lungtang kongkhakte na hon ciangin Topa in nang a dingin na kisap khempeuh hong pia thei Topa hi ci-in tua in a gukna, a sagihna, hih thu a thei mi khempeuh phun uh a ci hi. Mimawhpa inn ah a giak dingin Jesu a pai hi a ci uh hi. Zechariah mimawhpa inn ah a giak dingin pai, Jesu pai hi ci-in mite in Jesu mawhsakin, mite in Jesu i nuntakna, Jesu i kalsuanna pen amaute in Jesu mawhsak tak ciangin Jesu phamawh sa lo hi tuni. Topa min tawh na thuak ngam ding thupi hi tuzan in. Na siam, na siam lo ci ken la, na hih theihna khempeuh Pasian a neihna le maizum kei in tuni. Topa dingin na sep theihna hun hong lai sem in. Tuni in Pasian mai-ah Pasian in phat hi leh hong ding lo ding hi. Kei sang a siam zaw tampi tak om hi. Pasian thu gen ding hong ding leh hong ding lo ding hi. Kei sang a siam zaw tampi tak om hi. Ka aw nangawn suak lo sese in. Ahi zongin tuate khempeuh sangin Jesu lian zaw in ka gen khak, ka din khak limlim pen hampha kisa hi. Topa minthanna papaina tang ta hen. A giatna ah, tua ciangin Zechariah dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tung, ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah nih in ka loh kik ding hi ci hi. Tuni-in Topa kiangah Zechariah hong kikhel in ah, a nuntakna Pasian a thei ngei lo khat bek hi loin, a nuntakna a sia khempeuh hong kikhel in ah, bang dong hong kikhel hiam cih leh, nidangin siah dong, mi nate mawkna laksak mah ta se leh, Jesu hong muh tak ciangin tuni-in Zechariah hong kikhel in ah, a nuntakna lui khempeuh hong paikhia in, Jesu sungah Zechariah a nuntakna kilamdang ta hi. Tuzan in na nuntakna kilamdang hiam? Gupna na ngah khit tak ciang, gupna ngah ing ei cih ciang tawh na nuntak leh tuzan in a kilamdang na lo ding hi. Khat teitei something na kilamdang ding hi. Na nuntakna Jesu gupna na ngah khit ciangin Lai Siangtho na sim nop kei lo, na sim nop kul ta hi. Topa min phat kik lo kei na ut kul ta hi. Na lu a tom pakpak le zong duai kul ta hi. Tuni i zite tate khawng khat veivei kei bang ka lungtom thei. Ahi zongin Pasian sungah i ngaihsut ciang, aw, ci-in ah i lungsim hong kikhel in, Topa kammal, Topa thu i lungngaih leh i nuntakna pen tampi tak hong kikhel pah hi. Zechariah hong kikhel hi, tua ciang mi a na a laksaksaknate maw taw, a zah tampi a laksakte, Topa aw, ka laksak nawn kei ding hi ci mawk ahi ve. Tua ciangin Zechariah dingin Topa kiangah, Topa aw, neihsa kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi, mi khempeuh in a na ka laksak leh a zah nih in ka loh kik ding hi. Tua zah dongin Zechariah kikhel in ah, a zah nih in Topa ka loh kik ding hi ci-in ah Topa kiangah hong tungin, Topa kiangah kikhelna, kisikna lungsim hong ua, Topa kiangah hong gen. Topa zong lungdam lua. Topa in a mawh, i mawhna khempeuh bangzah tan mawh mah ta se leh tuni in ah, na mawhna, na khelhna khempeuh na kisik tak ciangin, na kikhel tak ciangin Topa pen nakpi takin lungdam hi. I mawhna hong maisak zo lo ding Topa om lo ding hi. Bangzah in na mawhna a let hang tuzan in lunghimawh kei in. Topa na sisan tawh hong leisa hi. Halleluiah. Jesu sisan in nang le kei hong lei hi ahih manin tuzan in i mawhna, i khelhnate bangzah tam hang Jesu kiang zuan in ah, Topa ka mawhna khempeuh hong maisak in. Ahi zong hong maisak in ci-in kikhel tuan kei zel leh tua pen a lau pen hi. I kisik khit ciangin kikhel, kikhel ding hi hang. I lungkham, i lungtang khempeuh Topa pia ding hi hang. Maw taw. Dena ka sim a pau na me thu pia ma sungah na lungsim khempeuh Topa muang in ci bang na. I lungsim khempeuh Topa muang in Topa sang hi hang. Tua hi leh Topa in ah Zechariah kikhel tak ciangin completely a lungsim sungah a mawhna nidang a khempeuh na kikhel, na kisik ahih manin ah Topa lungdam hi. A kuana sungah tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi ci hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong hi lai hi. Halleluiah. Tuni in a hotkhiatna na ngah hi, Topa ci nung nung mawk ahi. Topa nong cihna le kuaman hong phel thei nawn lo hi. Halleluiah. Gupna na ngah kei leh kiphel thei nawn lo hi. Tuni in Jesu kiangah Topa in a sisan tawh tayeih hong khatsa in, a sisan tawh hong leisa ahih manin gupna na ngah ni in, tuni in nang pen Jesu Topa ta hi ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin Zechariah hong kikik, hong kisik in ah, hong thum ciangin Topa lungdam in ah, tuni in hih pa in Abraham suante khat zong hi ci lai sawnsawn hi. Topa lungdam hi. A tawpna ah bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai ahi a ci hi. Halleluiah. A mangthang mite, a mangthang tuute, tuu 190 le 199 om in, khat a man leh zong Topa in pammaihsa hi tuzan. Pawlpi sungah khat a man leh zong kipammaih mah hi mawk hi tuni. Pawlpi sungah mi khat hong mangthang khak leh nakpi takin thu i nget ding kisam hi. Tua itna i neih ding Topa deih hi. Kha mangthangte Topa nong it ngiat hi tuzan. A mangthang khakte a zong ding le a gum dingin tuni in kei kong pai hi ci hi Topa in ah. Leitungah mi mangthangte, Upna ngah lote a dingin Jesu singlamtung kikhai ding tel in ah, hehpih a ngen mite, upna a sang mite Topa in nusia lo in, Topa in hong sang hi. Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Tua manin tu sang i nuntakna Topa sungah upna ka ngah takpi hiam? Zechariah bangin Topa hong sang in, ka mawhna maisak in ci hiam tu sang? Zechariah bangin ah ka nuntakna khempeuh, ka lungsim khempeuh hong sang in. Ahi zongin a lauhuai thu khat tu sang, biakinn pai mah hi hang, biakinn ah tu zihziah mah hi hang. Ahi hang Jesu a muh loh tei kha hi. Zechariah singkuang tungah, theiba tungah kai in Topa in mu hi. Bang hang a nungah a pung a kipung zahzah Topa in lo maw ahi. Tua Jericho khua tung lut mai, Jericho gam hong pai hong lut ding tak ciang, tua mai mi tampi tak Jesu zui khin zo ta hi. Lampi ah Jesu in miphakte damsak hi, mittawte damsak hi, gentheite thupha pia hi. Jerusalem khua pan Galilee gam kimah Jesu pai in a minthang in cina luna mite hong dam hi. Mi tampi tak Jesu muang kha hi. Ahi hang Jesu in tuate na mu kha lo bang hang hiam? Bang hangin Zechariah mu hiam? Tu zan sang a Jesu na mu kha hiam? Jesu na mu kha hiam? Jesu na mu ding thupi hi sang a tu zan. Hong mu kei leh riaksia na pai lo ding te tu zan. Jesu Zechariah a lungtang khempeuh a piak ciang, a tungtawm mah a sem a lungsim khempeuh a piak ciang, a muhna ding mun ah kahto hi. Zechariah singkung ah kahto hi. A dangte Jesu tawh tong hi, bang hangin Topa in thei kha lo hiam? Tu zan na nuntakna kisit ding sang tu zan. Jesu pai ding sawt nawn lo hi, Lai Siangtho tangtung ta hi. Ka hong pai kuan ciangin gam khat le gam khat in ah kumpi le kumpi kido ding ci hi, tuni-in kido ziahziah hi, nang le kei ei hau in ah. Nang le kei in Pasian min phat, Pasian nasem mi tampi ngawng kitan hi, tuni-in sanggam aw. Tuate lunglai ding. Jesu itna lian lua hi tu zan. Jesu itna tu zan in nang tuang tung khin hi. Gupna na sang nai kei leh tu zan gupna sang in sanggam. Tu zan in Topa aw, kisik in, Zechariah bangin Topa kiang zuan dih in. Topa in a tam tak ciangin Zechariah lungdam lua hi tuni. Mawh nei lo mi tampi, mihau tampi tak Jesu tawh hong ton kha ding uh hi. Ahi hang tuate Topa na mu kha lo hi. Zechariah mawh nei a cih pa uh Topa na mu hi. A lungsim khempeuh Topa a piak mah hi. Na susan in na lungtang Topa pia in. Na piak khit leh sung Topa lungtang hi. Hong ding to in vekin Topa tung kiam ding hi hang. Halleluiah. Worship makaite hong ding un la. Na sisan a nang bang Pasian om kei tuni-in ah, na sisan a bang hi Topa. Tua sisan hi ka lungdam ka kipna. Na sisan a hi Topa, na sisan a. Tua sisan hi. Oh, Topa. Sisan hi na pe. Topa, lungdam Topa. Sa gupna pia Topa. na khut sungah pen i thu teng ka Topa Jesu khat bek min suang ngei ning Topa Pasian aw. Amen. Amen. Tua tung hun ah ngei.